Awle, tuzing Pate Ni, June 21, a khawl ni mu thei nawn ding a damna hun hon manpha hon pia Pa Pathian kianga kipahthu gen in thupina sang pen i pia in pahtawina i pia i khusak ahi. Tuzing in Pate Ni message. Tuzing a Pate Ni message. Hiai paten tate kianga thuhilhna, hiai message tuzing in a kuapeuh tate hihna nei lou kuamah omlou, pate akipan a piangkhia ngen, pate neisa ngen, putekte leh pate neisa ngen ahi a, huaiziakin a hileh leng a deuh khol in a tate tuailai naupangte ading bik tuh ana hi ngei ahi ahi. Huaiziakin a tuzing in Pate Ni ana hihna toh kiton in pate message i ngai ding, pilna phattuamnate. Ka tapate aw, na pa hon thuhilh ngaikhia un, limsak un, huchiin theihsiamna na nei ding uhi. Nou ka hon thuhilh tuh a hoih a, huaiziakin a vekin thei gige un. Pasal naupang neuchik lel, ka nu leh pa tapa neihsun ka hih laiin, ka pan hon na sinsak sek hi. Aman ka kiangah, ka thugen thei gige inla, mangngilh ngei ken, ka hon hilh bangin om in, huchiin na hing ding hi. Pilna leh theihsiamna nei in, ka thugen mangngilh kenla, kitheihmoh bawl sam ken, pilna taisan ken, aman hon kembit ding hi. Amah it in, a hon veng ding hi. Pilna muh tuh na hihtheih lak a a poimoh pen ahi. A dang bangteng na muh leh leng kem hoih in, pilna it in, aman a hon bawl lian ding hi. Amah pom in, aman a hon tawisang ding hi. Na lu adingin dialkhip kilawm ahi dia, thupina lallukhu a hon khusak ding, a chi hi. Tuni in a taten, Pate Ni ahih toh kiton in a hiai Laisiangthou Paunakte thupil ana gen ahi a, tuni in a hiai pate thuhilhna leh pate thumang a pate deihlouh a om ding, lau a thumang a om a, a taihilhnate uh kem hoih a it a, chiklai peuh a khosakna, khoheina, a suk a tou, lam suk lam tou, koi mun teng a i om in a, i gamtatnate a, i vaknate a, i khualzinnate a, i nasepnate a, i lawmpawlhnate a hitaleh, hiai a pate hon thuhilhna thei gige a pom a, it a, la a, khosa khohei te adingin a hiai a lu ading a dialkhip kilawm. Ahihdan a hon hilh a, hoihtakin kem inla, mi hoihlou, sorry, na lu adingin dialkhip kilawm ahi dia, thupina lallukhu a hon khusak ding, a chi ahi. Huaiziakin a, pumpi adingin a i lu a thupi pen leh poimoh pen ana hi a, huai adinga dialkhip kilawm, huai adinga lukhu khuk kilawm, huai adinga khosakpih, khosakna kilawm, huai adinga minhoihna kilawm, huai adinga bangteng adinga thau manpha leh sana manpha penpen a hong hi ding a, thupina lallukhu a hon khusak ding, a chi ahi. Huaiziakin tuni in a pate thuhilhna ta in na zui kha in na kithei hia? Huaiziakin tuni in a pate hon thuhilhna zui kha leh zui dikna ka hi na chi hia? Na chi a ahihleh hiai a itna neiten pate hon hilhna it a nei a, Huai pen mah hinpih khosakpih na hong hi a, ahihleh hiai ah lallukhu, thupina lallukhu na mu ding ahi. Huaiziakin hiai thupina lallukhu muh theihna dingin a, chiklai peuh a neu chik a kipan a i let i tangval toh tan a leng, hiai a pate hon thuhilhna taisan lou a, it a, kembit a, a zuite adingin kha, hiai a a hon hilh bangbang in a, hiai a gah manpha a mu lou kuamah a om kei ding ahi. Huaiziakin a hiai a gah manpha deih na hi hia deih lou? I deih a ahihleh hiai a pate hon thuhilhna, paten hiai va hih leng a hon awi diam? Paten hiai bangin va khosa leng a hon awi diam? A hon kipahpih diam? A deih kei diam? Paten hiai bangin a va gamtang leng bang ngaihdan a nei di ua? A hon awi di uam, a hon awi kei di uam? A hon kipahpih di uam, a hoih diam, a hoih kei diam chih kha i khosak khohei gamtatnate tengteng a, hiai kha i ngawng a bat a hiai thuhilhnate kembit a, huchia ei ading a den chiang manpha lallukhu se theilou hong hi ding ahihdan hiai a a hon na hilh ahi. Huai bang a ta khosa, huai bang a ta gamtang, huai bang a ta pil, hiai a thuhilhna kichi pen kha thupil ana hi ahi. Huaiziak hiai thupil kem ching a khosakpih, khoheipih, gamtatpih, zilnate ah, nasepna teng ah hiaite mangngilh lou a, khosa naupang khangtou nana chu a thawnin a om kei ding a, a maimai in a om kei ding a, lallukhu se theilou a khu ding a, thupinate a hon tangtou ding a, mite ading a etton tak ching hong hi ding a, mite ading a mi manpha hong hi ding a, mite ading a dot tham ching hong hi ding a, mite ading a pukna, taina, haksat ni a leng mite panpihtu leh, mite huhtu leh, mite tawisangtu leh, mite limsaktu leh, mite ading a thil manpha amah ading kia hilou a, mipil gou manpha thuhilhna tangtu, mi thupi a hong hi ding ahi. Huaiziakin tate mi thupi hi ding a tate deih lou kuamah omlou ahihmanin a, tate, paten thupi ding a a hon deihna zahzah pa, taten ta in leng tua bang a a hon thuhilhna taten leng a hon thuhilhna it a nei a khosak gamtatpih a hong hi a, ahihleh pate itna leh thupi taka a hong om ding a deihna zahzah in a, tate leng a hong om tou ding ua, huai mah tuh thuman a na loh pek a manphat dan kuapeuhmah in a mu ding ahi. Himahleh hiai ah tua bang a tate thuhilhna mang lou a, pate thuhilhna mang lou a, paten a hon thei kha ding chi a, thil hoihlou a guk a hih teitei a, hon mu kei na un te chi a, lawm leh vualte khong toh thil hoihlou va hih tuktuk a, a guk a va hih tuktuk teitei ta na hi a ahihleh hiai ah a gen manphate na tang kha kei ding a, tankhak louh malak ah lei ah leng na gen thei ding a, gen thei chih kia hilou in a, dam kum sawt leh dam zou lou in a, na hinna leng a bei pah thei ahi. Huaiziakin hiai a dam kum sawt, sawt dam, mi dam thei leh mi dam sawt hih theihna dingin a, pate thuhilhna liangko lou a bat a, lungsim tawng a, teng a, kem den a, huchia a khosakna peuh a khosakpih. Tate, paten tate a hon thuhilhna it a, manpha tak leh hoih taka kem a, niteng hinkhua a a zui mite adingin, niteng hinkhua a zang mite adingin a gah manpha a mu ding a, a zuiloute adingin a gah manpha muh ding omlou ding ahihmanin a, huaiziakin a gou manpha, pate sepkhiak gou manpha a zalzoutu na hi, ahih na utna zahzah in a, hiai a pate thuhilhna na sang a ahihleh, na tate leng nang na pate gou manpha na san a, na neih a, na zou tou mah bangin a, nang tate leng gou manpha, na gou manpha a hon zou tou, hon nei tou ding ua, a hon tuak tou ding uh ahi chih kha theihsa ana hih bangin a, huai dingin tuni'n a hiai a pate ni a, pate message genna, pa in tate adinga message a hon gen thupi tak mai, zuih dia kilawm kia hilou, zuite adinga lallukhu sa theilou manpha, milian milal hihna dinga, hiai bang khop hial a thu hoih thu manpha a zuitute, a zangtute, a zoutute hi thei ngei dingin tuni'n a thak takin pate ni ngaikhetu leh a gentu, a simtu adingin a, leh hiai mi tampite'n a sang a singa te'n ngaikhia, phattuampih, pate ni manpha a phattuampih, thu manpha a neihpih, pate ni manpha taka a neihna, manpha kibawlna thak, kitun ding theihna thak hong hi thei dingin Toupa'n ngaikhetute leh simtute pe, simtu adingin a hon vualzawl hen la, kum nawn hichibang pate nite dam leh kipak taka zang tou thei a, hiai a thuhilhna bang zom tou a, a zangtu, a zuitu hi thei ngei din Toupa'n i tan chiat uah vual hon zawl hen aw.